Maitaygi lalaulupsingda thamliba athingba yengsinnaba Centerna Tribunal semkhre. Manipurgi Mitai lalaulupsinggi mathakta laingangna athingba thamliba sigi matangda yengsinnaba India Government ki Ministry of Home Affairs na Tribunal Committee ama semkhre. The Minhai na mingthonba news portal ama da phongba ANI ge pawasina makhata na hai Ministry of Home Affairs na nauna semliba Unlawful Activities Prevention Tribunal ase Guwahati High Court ke Just Oiriba Justice Sanjay Kumar Medi na lutsingane loina na Manipur da leiriba mitai gi lalaulupsing makhoi gi faction wing amasung Frontier Organization sing ase Unlawful Association oina laukthong na bagi matik chaba maram sing laibra haiba dukum na yengsin gane hiram asigi matang da ministry na thadorok pachero lasina hai Unlawful Activities Prevention Act 1967 ge Section 5 ki subsection 1 gi makhada Central Government na committee asi siyam ki bane loina na committee asina Manipur gi lalaulop People's Liberation Army mahaki political wing Revolutionary People's Front People's Revolutionary Party of Kangleipak PRIPAK mahaki lanmi sanglup Red Army Kanglei-Yawol Kanbalup KYKL Coordination Committee Korkom amasung Alliance for Socialist Unity Kangleipak asuk amade makhoi gi tongan balup sing gi mathakta yengsin gane ningsing ba yabade tha asigi taraga humdoi da Ministry of Home Affairs na notification ama thoktu na Manipur gi tongan ba lalaulup kaya bo sahi manga gi oina unlawful organization oina laukthokhi ba leikhra ne MHA gi cherola du na makhata na hai Manipur gi lalaulup sing ase lamdam asibu India da gi tokhai na tana na bohona du na talaiba amade crime kaya marum da chena balup sing ne Masida sunatana mapan laibaki tongan ba sourcing gasu pau pauna duna khusu khulai gi mateng lauba training na singba pangthokpa amade yumthang na balaibak ta base hangdokpa na singba thaurang kaya marum chathaduna leire masina India gi apunba gi saktam da achauba singna ba ma oire asigumba phibam asina maram oiraga lalaulup sing ase athubada laksin laudaba yadaba gi tangai fadaba leibadage committee asi semduna yengsin gadori bani hainaso the min ta phongba pawasina makhata re